Ya, kami tidak takut dengan menyentuh senjata kalian. Kami tidak takut dengan kekuasaan yang zalim. Terus sekali lagi demi Allah, bagi kami tidak ada arti kehidupan kami, tidak ada arti jiwa kami. Ketika kemudian kami membiarkan kebaliman, ketika kami membiarkan kecurangan di mana-mana, mengurangikum munkara dan yughayyiru biyadihi fa in lam yastati' fa bilisan. Takbir! Allahu Akbar. Sekali lagi saya mau bertanya kepada saudara-saudaraku rakyat yang hadir, ormas LSM yang hadir semuanya, siap berjuang bersama ulama? Siap. Siap suka dan duka bersama ulama? Siap. Bagaimana kalau nyawa taruhannya? Siap. Siap nyawa mati? Hidup mulia atau mati syahid? Siap. Siap. Takbir. Allahu Akbar. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.